Smith. Llediad cryf, dal I fynd. Ond oedd Jones yn gorfod newid siap I corff. Am groesiad, am gôl! Mae'r Bala ar y blaen. Tames yr ymosodwr newydd sydd wedi sgorio. Ond mae pawb yn dod draw at Henry Jones. Am groesiad. Mae Hayes yn gyflym. Hayes y brwydro ers ymlaen yr eilydd yn mentro Bechner am eiliad, am gôl I Mike Hayes. Pawb yn cysgu heblaw un person. Hyfryd gan Aeron Edwards I lwybr dweithred, nôl at Aeron Edwards. Mae'n mynd I hyn! A na chi gôl sy'n ateb unrhyw gwestiynau. Aeron yn hoi, Aeron yn derbyn, ac Aeron yn gwneud y gweddill. Henry Jones yng nghanol y cae I Danny Gossett. Digonodd y le flaen o. I chwarae hi nôl I Henry Jones. Jones ar ei droed chwith! O, dim gobaith o gwbl I Pearson. Ond y dyddiau yma dyna chi'r math o gôl. Mae rhywun yn disgwyl I weld gan Henry Jones I dor rhwyd. Amddiffyn Aberystwyth yn cysgu. Y tafliad yn dod I mewn, dim un ochr eifer Aberystwyth yn cau ar Jordan Evans. Jordan Evans yn dyblu mantes yr ymwelwyr. French yn gry. Shephard yn codi ben, di gweld y golwr, oddi ar ei linell. Ac am gôl gan Corey Shephard. Wel, mi fydden nhw'n siarad am honna yn honna pandi am flynyddoedd I ddod. Madison, Bakare. O, Bakare yn ganffus Michael Bakare! O, naci gôl gan Michael Bakare! Michael Bakare, sgilia gwych! A'i gosod ti I gornel y rhwyd, dim gobaith I Ramsey. Lewis, Mullen. O, mae hwnna'n bas fach glyfer. Am gôl. Mae'r ongl dyn, mae'n mynd am pwen, ond efe pwysig I fi mae'n mynd yn ychal. A pan ti'n mynd yn ychal, a ti'n taro'r gôl, mwy neu lai ti'n mynd I gyrraedd y rwyd. Schupbach yn troi, yn argydio! O, am gôl wych gan Madison Schupbach! Mae'r Americaners hon yn chwarae wraig o fri, gôl o fri hefyd.